Langthe VDC chairman sir Dorsing Rongpi aphansi ilitum labangso pinpur alobang pajir-ikpo. Lapen puthot neli thengsong chong pon ingtung, akangsai Dilip Phangcho Thanbang, alangli tame labangso thengsong an abang pen rat athengno chepachini aphansi choningri-iklo. Ni bali than choningri pon-iklo. Langcholo, je non ason kebi isi kachingri ke Langpher angkang ta rong throksi kachingrum la Bongbu havar asonthot ke non kaprek along avelang. Lasi la rong throksi arong asar atum lapen ke ladak a-committee atum aphan neli choro-ik nangji, lapen ke pansose kevangjilang ahut amalin pansose pachethang ponji aphansi neli kadokave atum aphan choningri ponlo, lake Bongbu havar akacheto akacherap thepik ajoine si pini arni an ingdeng throksi an kele. Ta kaprek kaprek adim along arong ta dolo, ahavar ta thepik thepik dolo, sitame lason arong pen kachingri puke Bongbu helo pusi neli jongkang tu. Lasi lalo, lasi pansose non kevangjilang ahut pusitame lason biver nangji pusi neli ahin pen nangchoningri thupo, lapen ke ako laso kebi along avedet pusitame nangcherap chetongdun bomji lapen ke la Rongker aphrang aphrang nangbirthe noi, neli asap sohet pusitame avedet pusitame neli ta nangbor-idun bompo, lapen ke lapen sose kapachethang ponji aphan nelitum bor-i ponnang, kevangjilang ahut ke pansose invited artist pusitame vanji aphan neli la committee atum aphan choningri pon thulo, la-ancholo, neli an lam than pensi neli lamthe ington-iklo, kardom. Hem hem arnam, Hemphu arnam. Pini ingdeng throksi Bumrui Rongker karkli dunkan amalin along laso amei charipon amei Hemphu akehai. Lapen nelitum bang rapet mate Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman Longki Bey akehai. Lapen neli along nangcherapdun kam klem rapet member Kehai Timung akehai. Lapen neli along nangdun Ward Commissioner Raju Terang akehai, Ward Commissioner Ojit Terang, lapen nelitum Langthe Mondol along Kisan Morcha President, lapen ladak rong throksi rong gaonbura atum, lapen sorkari gaonbura atum, lapen dais along doan korte lapen ingjir atum, lapen dak Bumrui arat pei phurun pui phurun aklim sok atum. Lasi pini ingdeng throksi laso Rongker karkli dunkan amalin neliphan nangchohang apot neli suri suri akardom pajirlo, kardom. Sitame neli ta atum pen kehang sitame neli ta methang rong, Rongker do-ikok nangsi. Nelitum EM sir si kevangji alam do, sitame EM sir penap pen, pini pen laho Gunosok, laso Gunosok dokok ajoine si dak ilitum along hini 9 tarik dak ilitum Langpher ahavar along minister la Gunosok nangdunji. Laso aputhak si emergency meeting do-ikok, lasi nelitum birta pinisi neliphan mate la nelitum a-team atum aphansi pini laso amei along chetongdun thapo, ba chetongdun vek nangji pusi neliphan nangkoidunlo lasi. Laso atengsi EM sir aphan nanglitum dak rong throksi Bomrui arat ison sonni ladak pinpur alo nangpidun do. Lasi la pinpur alo ateng te dak ke arong tin ta rong kerset si nai, aro rong kera tin along ta solar nai itu. Laso aputhak la neli pinpur alo EM sir aphan pidam ikpo, aro laso apinpur alo kepachun aphansi neli EM sir aphan ta choningripo. Lapen neli ahin pen mane itum VDC ahoi pen ke nelitum la non neli ahin pen mane si chai thang lo. Dak Bomrui havar ba konat ma nanglitum tovar ikrong aphan neli ahin pen 10 lakh atangka dak lang mane Bomrui aphan panong ipu ikpo. Neli ahin pen lo lake. Lake EM sir ahin pen kalilo. Neli ahin pen lo, nelitum la VDC ahin pen lo. 10 lakh nanglitum konat ma. Thik lo sitame pinpur alo an islo pen nangthon lo. Sitame nanglitum konat ma koson pen neli ahin pen ke 10 lakh la tovar aphan nangpi ikpo. Lai cholo, lasi ingdeng throksi, Rongker Lungkana Malin, laso katawa ma ke mi pik lo, mi sen lo. Karon ilitum hormu le kevir pote, ekhei ta kevirlo. Laso alam lalu. Edhormo le kevir te ekhei ta kevirlo, aro ekhei le kevir te pining support ta kevirlo. Laso kematha pensi nanglitum, peningkan pen ke ningkan throksi angdeng an nangtum. Laso virvir nai pu kematha pensi, laso angdeng ingdeng throksi Rongker Lungkana Malin kebi, lasi neli pen ning arong oro laso alun kan ma ke. Ansose si pacham bonai ko dak det kalilo, ilitum Langpher. Bang sitame la ilitum dhormo le vir pote itum khei ta kevirlo. Rongker Karkli Lungkana Malin, nelitum Bomrui havar along kebipon. Labangso kebipon along nelitum along nangchetongdun Sir Longkibe sitame chetongdun do, lapen itum Langpher VDC chairman sir sitame chetongdun do. Lapen nelitum labangso pinpur alo sitame alanglitum aphan pi pajirdunji pu EM aphansi panong do, lason tame EM bang thekthedet si, bang thekthelo pu. Pen tu puthot alangli VDC chairman alongsi nelitum chetoidun pen alangliphansi nelitum pinpur alo bang pidunlo, bangso pinpur alo along kejongdun itum bang ke Rongker se lahai aputhak si nelitum along jongdunlo. Lapen alangli ahin sitame nangchechak tanglo EM along palipo, lapen VDC chairman ahin pen Langpher aphan lakh kep atangka nangpi pajirponpo pusi alangli ahin pen chechakponlo. Lapen nelitum along dothulang ilitum ali sarpo, nelitum Bomrui havar aphan nelitum VDC chairman ahin pen lakh kep atangka nangpi pajirponpo pusi alangli lamchak nangchipi tekanglo, lapen nangpiponpo pusi nelitum ahin pen ningthelo. Lapen nelitum along dothulang nelitum pini pinongve lun ali, rat amei pi pamanpon along nelitum Sir Longkibe aphansi alangliphansi nelitum ali sarpo aman alanglisi chetongdunlo, alangli sitame nelitum aphan Bomrui arat aphan chechak tekanglo, kevangjilang asengkan ke alangli ahin pen sitame kedung akerap pi pajirponpo pusi alangli ta lamchak chipi tekanglo, lapen nangpiponvekpo pusi nelitum ningthelo. Memorandum along ke la solar light la rong throksi aphan pinangpo lapen so la Rongker se lasi labangso along lasi jongdunlo. La solar light la arong rong throksi aphan pinangpo lapen so la Rongker se la, lasi labangso along lasi jongdunlo. To. Kadokave aphanta nangtum media korte do-an, korte do-an aphan sitame choro parlo. Si pining lapen ke kadokave rat do-an aphan, pining la Rongker Karkli labangso ahirjume kadokave aphanta pajir-iklo. Lasi pini labangso dak non Bomrui havar, labangso Bomrui havar along rong throksi arong cherap, cherap pensi, Sorkari Gaonbura, Gaonbura lapen ke dak Bomrui Rangsina Terang labangso kepachirpi ponsi pini labangso rat do-an kacherap kachetong pen pini Rongker karkli ingdeng throksi labangso amei pini padoponlo, la Lunkan Amalin non padoponbomlo. Labangsi, lasi labangso Lunkan Amalin pini an ingdeng throksi kepadolong, alanglitum kacherap kachetong, alanglitum keklem kachepaduk pen ajoine pini labangso mephun me-et pen pini lason an ingdeng throksi an nangpachun thek apot alanglitum kadokave aphan tame choro re un-e lapen Karbi Anglong lapen ke pirthe adang ilitum Rongker karkli, ilitum adhorom, ilitum ajutang jubat kapachingthurji aphan alanglitum keklem kedam kachepaduk along ke nelihin pen ta chorolo lapen rat do-an sitame alanglitum aphan kaike hirjume dopo pusi nelihin pen ning khelo. Lapen ke dak kadokave aluhi sarpo do-an sitame chetonglo, alanglitum VDC chairman pen chenglok, dak kethe keding arat do-an sitame chetonglo, cherap chetonglo, labangso kacherap kachetong pen alanglitum pini labangso amei kepadolong sitame ongdung kerap kachetong alanglitum longpo pusi nelihin pen ning khelo. Tangte sir, nangli pini dak ladak nangchetongdun pen nangli kethek ponlong mate nangli experience koson lo sir? Dak nangchetongdun pen experience ke lalo, neli pining chot kali, pining pen ningkan phli pho lo neli dak nangchetongdun. Labangso nangchetongdun aningkanvang sitame ladak rat kachingrum kachetong lapen ke dak la mena dhorom aphan kachinghon pen kadokave lapen Rongker ahut pini ning arong aji pen labang non ason son Lunkan Amalin kaprek kaprek ason kachepate along neli kethekdunlong ateng pen rat atum jitu kacherap kachetong kethekdunlong pen ke ekdom ning arongvik lapen choro re un-e lapen lason athak kacharlidun nangji ilitum Karbi Anglong adang ta lason charlidun nangji pusi nelihin pen ningje. Lapen ke mephun mesen ta ketheklong ning arong. Mobile kangbo dui kok pulote. Tangte sir, labangso a-program me aningkanvang pusitame dengponbomlo. Tangte sir, nanglihin pen kacharli osomar aphan kopi lo sir, message si pekangtung? Kacharli osomar aphan ke lo charli, charli nangji non itum Karbi Anglong along ke ilitum kacharli ahin, ilitum non Karbi Anglong Autonomous Council CEM ilitum Tuliram Ronghang sir kehai pen lapen Team Karbi Anglong kachepaduk pen kacharli ahin, education ahin kapaphrang nasi ilitum dambomlo. Laso along pen dak Bomrui havar ta non ta dak school playground alongsi ilitum non labangso a-program padolo. Dak ilitum kacharli ahin ta ansose paphrang nanglang, la Bomrui havar sitame laso aphuthak abangke kaita KSA atum pen sitame program kedengpon do pajoi pajoi dobomlo. Si dak ta lason dak kachingthur abangke kacharli ahin kachingthur abang alanglitum aning kehang do. Lapen labangso kacharli asariso ejang atum aphan kipu kangtung abang lalo. Charli ta charli nangji, ilitum kethe keding dam nangji, Karbi Anglong apharman, khei apharman, longri apharman, ilitum jutang jubat apharman sitame ansose klem nangji, ilitum matha nangji, kacharli ahin ta paphrangdun nangji. Puvoiphit sitame ilitum non ason son dhorom aphan ta ilitum kepathepon ta kenangsot do pusi nelihin pen ningje tu. Si pining lapen ke kadokave rat do-an aphan pining la Rongker karkli labangso ahirjume kadokave aphan ta pajir-iklo. Lasi pini labangso dak non Bomrui havar, labangso Bomrui havar along rong throksi arong cherat, rat cherap pensi Sorkari Gaonbura, Gaonbura lapen ke dak Bomrui Rangsina Terang labangso kepatirpi ponsi pini labangso rat do-an kacherap kachetong pen pini Rongker karkli ingdeng throksi labangso amei pini padoponlo, la Lunkan Amalin non padoponbomlo. Labangsi, lasi labangso Lunkan Amalin pini an ingdeng throksi kepadolong, alanglitum kacherap kachetong, alanglitum keklem kachepaduk pen ajoine pini labangso mephun me-et pen pini lason an ingdeng throksi an nangpachun thek apot alanglitum kadokave aphan tame choro re un-e lapen Karbi Anglong lapen ke pirthe adang ilitum Rongker karkli, ilitum adhorom, ilitum ajutang jubat kapachingthurji aphan alanglitum keklem kedam kachepaduk along ke nelihin pen ta chorolo lapen rat do-an sitame alanglitum aphan kaike hirjume dopo pusi nelihin pen ning thelo. Lapen ke dak kadokave aluhi sarpo do-an sitame chetonglo, alanglitum VDC chairman pen chenglok, dak kethe keding arat do-an sita nangchetong cherap chetonglo, labangso kacherap kachetong pen alanglitum pini labangso amei kepadolong sitame ongdung kerap kachetong alanglitum longpo pusi nelihin pen nening thelo. Tangte sir, nangli